ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਰਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਲ ਰਮਨ ਬਾਸ਼ਵਾ। ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਆਸਥਾ ਆਧਾਰਿਤ ਸਲਾਹਕਾਰ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਬੀਬੀ ਕਿਰਨ ਕੌਰ ਗਿੱਲ ਦੀ ਹੋਈ ਨਿਯੁਕਤੀ। ਇਸ ਵਕਾਰੀ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੀ ਦੂਜੀ ਨਾਗਰਿਕ ਬਣੀ ਕਿਰਨ ਕੌਰ ਗਿੱਲ। ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੀ ਸੋਇਲਾ ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੀ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਦਿੱਤਾ ਅਸਤੀਫਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਨੇੜੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ 4 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ੇ ਵੇਚਦੇ ਕੀਤਾ ਕਾਬੂ। ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਭੰਗ ਅਤੇ ਕੋਕੀਨ ਕੀਤੀ ਜ਼ਬਤ। ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਵੀ ਮੰਦਵਾੜੀ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਆਗੂ ਪੋਲੀਏਵਰ ਦਰਮਿਆਨ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਬਹਿਸ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਸਾਧਿਆ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਤੇ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਚੋਣਾਂ ਦੌਰਾਨ ਡੈਲਟਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿਰਜਿਆ। ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਗੱਡੇ ਜਿੱਤ ਦੇ ਝੰਡੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਸਿੱਖ ਔਰਤ ਕਿਰਨ ਕੌਰ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਆਸਥਾ ਆਧਾਰਿਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸਲਾਹਕਾਰ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਗਿੱਲ ਇਸ ਵਕਾਰੀ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੀ ਦੂਜੀ ਨਾਗਰਿਕ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਗਿੱਲ 2019 ਤੋਂ ਸਿੱਖ ਅਮਰੀਕਨ ਲੀਗਲ ਡਿਫੈਂਸ ਐਂਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੰਡ ਦੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਤਾਵਰਣ ਸਲਾਹਕਾਰ ਫਰਮ ਪਾਰਸ ਐਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟਲ ਇੰਕ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸੀਈਓ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਆਸਥਾ ਆਧਾਰਿਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸਲਾਹਕਾਰ ਕੌਂਸਲ ਨੇ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਮਿਸ਼ੀਗਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਚੰਦਰੂ ਆਚਾਰੀਆ ਨੂੰ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਨਾਮਜ਼ਦ ਕੀਤਾ ਸੀ। FBSAC ਪੂਜਾ ਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ, ਆਸਥਾ ਵਾਲੇ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤਾਲਮੇਲ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮਾਮਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਸਲਾਹ ਅਤੇ ਸਿਫਾਰਸ਼ਾਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਸੋਇਲਾ ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਨੇ ਲੰਡਨ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀ ਪੱਧਰ ਦੀ ਸੰਚਾਰ ਲਈ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਈਮੇਲ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਗਲਤੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਨੂੰ 43 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਲਿਜ਼ ਟਰਸ ਨੇ 10 ਡਾਊਨਿੰਗ ਸਟਰੀਟ ਵਿੱਚ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਿਆ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਦੀ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਟਰਸ ਨਾਲ ਬੈਠਕ ਹੋਈ। 42 ਸਾਲਾ ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਟਵਿੱਟਰ ਹੈਂਡਲ ਤੇ ਅਸਤੀਫਾ ਪੋਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਦੱਖਣ ਪੂਰਬੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਫਾਰਿਮ ਤੋਂ ਸੰਸਦ ਵਿੱਚ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬ੍ਰੈਵਰਮੈਨ ਨੇ ਬੋਰਿਸ ਜੌਨਸਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਅਟਾਰਨੀ ਜਨਰਲ ਵਜੋਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿਖੇ ਸਥਾਨਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਨੇੜੇ 2 ਸਟੋਰਾਂ ਤੇ 4 ਆਦਮੀਆਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ੀਲੇ ਪਦਾਰਥ ਵੇਚਦੇ ਹੋਏ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਕੁਝ ਕੈਂਡੀ ਯਾਨੀ ਟੌਫੀਆਂ ਵੇਚਣ ਦੇ ਪੇਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਧੰਦਾ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸ਼ਾਮ 4 ਵਜੇ ਬੇਸ਼ੋਰ ਵਿੱਚ 270 ਸਪੂਡ ਡਰਾਈਵ ਸਾਊਥ ਨਾਮ ਦੇ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤ ਐਗਜ਼ਿਟ 42 ਡੇਲ ਅਤੇ ਵੈਸਟ ਇਸਲਿਪ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਭੰਗ ਅਤੇ ਕੋਕੀਨ ਜ਼ਬਤ ਕੀਤੀ। ਨਿਊਯਾਰਕ ਸੂਬੇ ਦੇ ਇੱਕ ਸਮੋਕ ਸ਼ਾਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਸਰਚ ਵਾਰੰਟ ਲਾਗੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਅਨਵਰ ਅਤੇ ਹੁਸਨੈਨ ਅਨਵਰ ਨੇ, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਤੇ ਜਾਂ ਇਸ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਇੱਕ ਨਿਯੰਤਰਿਤ ਪਦਾਰਥ ਦੀ ਅਪਰਾਧਿਕ ਵਿਕਰੀ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਆਇਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਟੋਰ ਦੇ 2 ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਜੋਸੇਫ ਓਰਸੂ ਅਤੇ ਸ਼ੇਵਿਨ ਮਹਾਬਲ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਈਰਾਨ ਨੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਲਈ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਤੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸਮੂਹਾਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨਾ, ਹਿੰਸਾ ਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਹੁਸੈਨ ਅਮੀਰ ਅਬਦੁੱਲਾਹਿਆਨ ਨੇ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਾਬੰਦੀਸ਼ੁਦਾ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਈਰਾਨ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲੇ ਤੇ ਰੋਕ ਲੱਗੇਗੀ। ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸਮੂਹਾਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਵਾ ਦੇਣ ਅਤੇ ਹਿੰਸਾ ਭੜਕਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਤੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਨਿਯਮਾਂ ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵਿਧੀ ਦੇ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਇੱਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਬਿਆਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸੂਚੀਬੱਧ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਯੂਕੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸਾਈਬਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਕੇਂਦਰ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸੰਚਾਰ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ, ਨਾਲ ਹੀ ਵਾਲੈਂਟ ਮੀਡੀਆ, ਗਲੋਬਲ ਮੀਡੀਆ, DMA ਮੀਡੀਆ ਅਤੇ ਈਰਾਨੀ ਵਿਰੋਧੀ TV ਚੈਨਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਈਰਾਨ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਰਾਜ ਮੰਤਰੀ ਟੌਮ ਤੋਗੇਨਾਥ ਅਤੇ ਖਾੜੀ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਫੌਜੀ ਕਮਾਂਡਰ ਡੌਨ ਮੈਕਿਨ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲਗਾਈਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਰੁਕ ਕਰ ਲੈਣੇ ਕੈਨੇਡਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ।
ਸੰਭਾਵੀ ਮੰਦਵਾੜੀ ਅਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਾਲ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਜਿੱਠਿਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਅਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਆਗੂ ਪੀਅਰੇ ਪੋਲੀਏਵਰ ਦਰਮਿਆਨ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਬਹਿਸਬਾਜ਼ੀ ਹੋਈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਪੋਲੀਏਵਰ ਉੱਤੇ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਊਸਿੰਗ ਤੇ ਡੈਂਟਲ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਸੰਬੰਧੀ ਬਿੱਲ ਨੂੰ ਪੋਲੀਏਵਰ ਵੱਲੋਂ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪੋਲੀਏਵਰ ਨੇ ਟਰੂਡੋ ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਸਤਾਵਿਤ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ ਬਿੱਲ ਤਹਿਤ ਘੱਟ ਆਮਦਨ ਵਾਲੇ ਰੈਂਟਰਸ ਲਈ $500 ਦੀ ਮਦਦ ਦੇਣ ਦੀਆਂ ਫੜਾ ਮਾਰਦੇ ਨਹੀਂ ਥੱਕ ਰਹੇ, ਜਦਕਿ ਅੱਜਕੱਲ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਡੌਗ ਹਾਊਸ ਵੀ ਰੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਉੱਤੇ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਦੀ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਬਿੱਲ C31 ਨੂੰ ਬਲੌਕ ਕਰਨ ਦੀ ਥਾਂ ਇਸ ਬਿੱਲ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਵਾਉਣ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ। Housing he's bragging about will go to almost no Canadians, and those who will get it will get at most $500. These days, you can't even rent a doghouse in the backyard for that amount of money. The reality is that this Prime Minister has presided over the worst housing bubble on planet Earth. UBS says that Vancouver is more overpriced than New York, Tokyo, Hong Kong, Los Angeles, all places with more people, more money, and less land. When will the Prime Minister get the gatekeepers out of the way and stop printing money to inflate our housing market? The Right Honourable Prime Minister. Speaker, the Leader of the official opposition makes a big show about being concerned about families, but if he actually wanted to support low-income families, he'd step up and support our measures to give more money to low-income families for the cost of dental care for their kids, or to help the 1.8 million Canadians who will benefit from our housing benefit, additional help on the housing benefit. The reality is, Mr. Speaker, not only does the Leader of the opposition not support those measures to help low-income families with real money this fall, he's blocking their passage in the House, preventing anyone from getting that money. The Honourable Leader of the Opposition. This is the Prime Minister that's blocking people from actually getting a house. It's $2,000 to rent an apartment in Canada these days. $1 million for a home in Toronto, an average place. And now he wants to make it more expensive to heat homes by tripling the carbon tax. Even the Liberal Premier in Newfoundland and Labrador has said that rural seniors will struggle to keep the heat on. Will the Prime Minister show some mercy for those people who are struggling to heat their homes and cancel his plan to triple the tax? The Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, the Leader of the Opposition's obsession with attack politics means that measures that are focused on helping low-income families pay for the cost of dental care for their kids with an extra $1,300 over the next 2 years, or an extra $500 for low-income renters that'll hit about 1.8 million Canadians across this country. Not only is he not supporting those concrete measures, like he flip-flopped, reversed himself and supported our GST credit that's supporting Canadians, he's not only not supporting dental and rental, he's actually blocking its passage in the House. Honourable Leader of the Opposition. The question was about home heating. This Prime Minister wants to triple the tax on seniors for the crime of heating their homes in February. It is not a luxury to heat your home in Canada in the wintertime, yet the Prime Minister wants to punish people for doing it. 40% of Atlantic Canadians are living in energy poverty, yet the Prime Minister wants to hit them all with a big, fat tax hike. If he's not going to back down on his plan to triple the tax, will at least he have the decency to exempt home heating this winter from that tax hike? The Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, it's important that as we debate in this House, we ground ourselves in facts. The reality is, Mr. Speaker, an average family in this country receives more money from us putting a price on carbon pollution than they pay. It is support for families even as we fight climate change. In the Leader's own riding, families have received, including just last Friday with the latest check, a total of $550 because of the climate action incentive. We will continue to fight climate change. We will continue to put more money in the pockets of families.
ਐਨਡੀਪੀ ਆਗੂ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿੱਲ ਤੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵਧਦੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੌਰਾਨ ਕੈਨੇਡੀਅਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਉੱਚ ਭੋਜਨ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਬੁਲਾਉਣ ਦੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਸਮਰਥਨ ਮਿਲਿਆ। ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਜਲਵਾਯੂ ਪਰਿਵਰਤਨ ਸੰਬੰਧੀ ਵਧੇਰੇ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਲੋੜ ਸੰਬੰਧੀ ਵੀ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। We are hearing more and more from experts, and the Minister of Finance has also admitted that Canada is headed towards a recession. So our priority will be making sure there's a plan in place to support families, to support workers through a recession. That means improving EI so that it's there for all workers, not the current Conservative plan that only covers 40% of workers. We want to make sure there's a plan in place in case we do end up in a recession that supports families and supports workers. I think in general, if we look across all sectors, there's a lot more that we can do, and we should be doing a lot more. It's clear that the question around the cost of action when it comes to the climate crisis is no longer the pertinent question. Really now the question is the cost of inaction. We've seen the cost of inaction. We're seeing the impacts of the climate crisis. Hurricanes that devastated the Atlantic, the global extreme weather patterns where more than half of Pakistan was underwater, flooding, fires, droughts, extreme heat. It's clear that the cost of inaction far outweighs the cost of action, and we need to take serious steps in all areas. And in doing that, we can never forget the importance of protecting jobs and creating good opportunities, because economic activity is a part of the solution, and making sure workers are at the heart of that is something New Democrats will always push for. 15 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਹੋਈਆਂ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਚੋਣਾਂ ਦੌਰਾਨ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਿਆਸੀ ਉਤਾਰ-ਚੜ੍ਹਾਅ ਆਏ ਨੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਡੈਲਟਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਰਚਿਆ ਹੈ। ਸਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਡੈਲਟਾ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਸਰੀ ਵਾਂਗ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਲੀ ਵਸੋਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਡੈਲਟਾ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਡੈਲਟਾ ਸਿਟੀ ਕੌਂਸਲ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ 2 ਪੰਜਾਬੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਚੋਣ ਜਿੱਤੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਡੈਲਟਾ ਵਿੱਚ 2 ਪੰਜਾਬੀ ਚਿਹਰੇ ਸਕੂਲ ਟਰਸਟੀ ਦੀ ਵੀ ਚੋਣ ਜਿੱਤੇ ਨੇ। ਇਹ ਚੋਣ ਜਿੱਤਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਬੰਧਿਤ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦਾ ਡੈਲਟਾ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ। Previous mayors and councils have always had this north and south divide, and we have to get over that, because one city, and we're one great city. The Maclean's magazine didn't just rate North Delta or South Delta as the best place to live in Metro Vancouver. They said it was the entire city of Delta. And we're going to keep doing that and keep pushing that. We're doing our budget right now. We want to ensure that our taxes remain the lowest in Metro Vancouver, as we promised. We are ensuring that our police and fire are strong. We have no use for the gangs in any community, and especially Delta. And I want to ensure that we're doing everything possible to keep our children away from that. We're also doing a lot of plans now for traffic calming in our neighborhoods, and improving our economic development insofar as having more people paying taxes versus the same people paying taxes, and generally keeping Delta the way it's running now. ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ 4 ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਕਲਰ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਪਰ ਆਪਣੀ ਯੋਗਤਾ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਡੈਲਟਾ ਸਿਟੀ ਦੇ ਲਈ ਯੋਗ ਬਣ ਕੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਆਏ। It's exciting. It's an honor to be a part of the Achieving for Delta team. Mayor Harvey ne bahut soch ke team collect ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ with multiple experiences, perspectives ਤੇ lenses ਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਟੇਬਲ ਤੇ ਜਾਣਾ ਸਾਰੇ views ਤੇ representation ਹੈਗਾ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ biggest ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ। And it's also important because a stepping stone ਹੈਗੇ for ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ। If we can do it as a community, we can move forward and we can move upwards. For 143 years, the City of Delta has never had a member of the South Asian community, and finally, to me, it was very embarrassing. I thought it was shameful because they were never asked to run. To me, it's a moment in history and a moment that my career as a mayor, this will be my number one thought when I look back about how proud I am insofar as being able to accomplish this. ਔਰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਜਿਹੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਅਜਿਹਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਘਟਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਨੇ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਉੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। I want our school system to advocate for talking about mental health, talking about depression, talking about anxiety, talking about drug use, right? Our youngsters we know are really into drug use and gangs, and I think behind that, mental health the ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਹੈ।
ਡੈਲਟਾ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਤੇ ਸਿਆਕਮ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਟਰੈਕ ਆ ਉਹ ਦੋਨੇ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਪਲਾਨ ਆ। ਇੱਦਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੂਲ ਆ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਛੱਤ ਪਾਉਣ ਦਾ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਕੀ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੌਕਰ ਫੀਲਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਹੈਗੇ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਕੱਲਾ ਸਪੋਰਟਸ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜਦੋਂ ਫ੍ਰੀ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 85 ਸਾਲ ਤੋਂ 75 ਸਾਲ ਲਈ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਘਟਾ ਕੇ ਉਮਰ ਸ਼ਾਇਦ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਕਰ ਦਈਏ। Collective plan ਹੈਗਾ, housing ਬਹੁਤ important ਹੈਗੀ ਆ, inventory of homes, below market, basement suites. We need an inventory of homes for young families and for people. We also need to ensure that Delta continues to be safe. ਸਾਡੀ city ਬਹੁਤ safe ਹੈਗੀ ਆ, police ਤੇ fire department, they are hardworking. We have a great relationship with them. Another thing is ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ business ਹੈਗੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਤੇ Raja trailers ਹੈਗੇ ਆ. We need to ensure that Delta is attractive so that businesses can set up shop. ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਤੋਂ ontario ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੀਨੇਟਰ ਵਿਕਟਰ ਓ ਵੱਲੋਂ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਪਲੈਟੀਨਮ ਜੁਬਲੀ ਸਮਾਰੋਹ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸਮਾਰੋਹ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਣੀ ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਦੀ ਰਾਜਗੱਦੀ ਦੀ 70ਵੀਂ ਵਰ੍ਹੇਗੰਢ ਨੂੰ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲਈ ਪਲੈਟੀਨਮ ਜੁਬਲੀ ਮੈਡਲ ਨਾਲ ਨਿਵਾਜਿਆ ਗਿਆ। We honor her by recognizing community members who have demonstrated leadership, hard work, respect and commitment towards serving one's community. We honor her by recognizing community members who have demonstrated leadership, hard work, respect and commitment towards serving one's community. BC ਵਿੱਚ RCMP ਦੇ ਇੱਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਸ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਸ਼ੈਲਿਨ ਯਾਂਗ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਸ਼ੈਲਿਨ ਯਾਂਗ ਇੱਕ ਬੇਕਰ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਝਗੜਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਚਾਕੂ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਕੰਸਰਨ ਯਾਂਗ ਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਮ੍ਰਿਤਕ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸ਼ੱਕੀ ਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰ ਸੱਟਾਂ ਨਾਲ ਹਸਪਤਾਲ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ RCMP ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕਤਲ ਦੀ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ ਹੈ। It was with deep and profound sadness that I must advise the public today of the homicide of Burnaby Constable Shailin Yang that occurred this morning in the line of duty. This is an extremely difficult and tragic day for the BC RCMP and the members of Burnaby Detachment. I've spoken with Acting RCMP Commissioner Brian Brennan and he's kindly offered all his support that is necessary. It is also with deep sorrow that I stand here today with Burnaby's officer in charge, Chief Superintendent Graham de la Gorgendiere, to announce this terrible news. I join with him and the Commissioner expressing our heartfelt condolences to Constable Yang's family, extended family, friends and colleagues. Constable Yang lived in Richmond and she was an active volunteer. She started her career volunteering part-time in the city of Richmond and later full-time in that city. In 2019, she became a police officer in her depot in June of that same year. She graduated in December as a member of Troop 8 and was posted to Burnaby Detachment. She was a loving wife, a sister, and a daughter. Those she worked with before joining the RCP and her police colleagues described Constable Yang as a kind and compassionate person, which makes her death even more difficult to accept. As to the investigation, there are a few details that we can provide at this time, but what I can tell you is this. At approximately 11:05 a.m., Constable Yang, who was partnered with the Burnaby bylaw officer, was engaged in her duties at a homeless camp on Gilmore Way. An altercation took place, and Constable Yang was fatally stabbed. Emergency responders attended the scene, and despite their best efforts, Constable Yang succumbed to her injuries. The suspect associated to this file was shot and injured. They remain in hospital with life-threatening injuries. I can also tell you this. Constable Yang died bravely. She answered the call to duty today, and she paid the ultimate price. The Independent Office of Investigations is now investigating that incident, and a concurrent investigation is underway into the murder of Constable Yang, which is being conducted by the Integrated Homicide Investigation Team. As a commanding officer of the BC RCMP, I can tell you that an on-duty death is the most difficult and heart-wrenching
incident that we have to deal with as an organization. Each and every day, our police officers say goodbye to their loved ones, and they go off to work to serve their communities with commitment and dedication, as is the case with Constable Yang and her compassion for the community and the people that she served. I also want to thank the many police leaders who have offered their condolences and support, and for those agencies, police, fire, paramedics, ambulance, doctors, everybody that assisted us today and continue to assist us in our time of need. The loss of Shaylin will be felt by many. Her death impacts her family, friends, and the RCMP family, and the community that she so passionately served. Her loss is immeasurable. विश्व सेहत सम्मेलन 2022 स्पष्ट मंगां नाल समाप्त होया। विश्व सेहत संगठन दे नाल मिलके विश्व सेहत लई प्रमुख अंतरराष्ट्रीय मीटिंग दा आयोजन किया गया सी। अक्तूबर 16 ਨੂੰ उद्घाटनी समारोह 40,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਭਾਗੀਦਾਰਾਂ ਅਤੇ ਬਰਲਿਨ ਵਿੱਚ ਸਾਈਟ ਤੇ 2500 ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਦੁਆਰਾ ਇਸ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ WHO ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜਨਰਲ ਟੇਡਰੋਸ ਐਡਹਾਨੋਮ ਗੈਬ੍ਰੀਅਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਭਰ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਓਵਰਲੈਪਿੰਗ ਸੰਕਟਾਂ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣੂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੋ ਰੋਕਥਾਮ ਯੋਗ ਮੌਤ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋੜੀਂਦੀਆਂ ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਤੋਂ ਵਾਂਝੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। We have come to the end of another World Health Summit, and I offer my deep gratitude to the government and people of Germany for their hospitality. I also extend my profound appreciation to Axel and your team for your partnership over many months as we prepared for the summit. I thank my many colleagues at WHO who have worked tirelessly to make this event a success, especially Gaudens, Bruno, Carmen, and the rest of your team. And I thank the staff of the Hotel Berlin Central District who have done an outstanding job in accommodating such a large event. I'm sure that, like me, you're tired, but invigorated by what you have seen and heard over the past 2 days. By connecting with friends and colleagues, old and new, and by the level of commitment and energy we have seen for promoting and protecting the health of the world's people. This afternoon's successful polio pledging event, with commitments of $2.6 billion, puts us on the road to the final eradication of only the second human disease in the history of our species. These funds will make a massive difference to our efforts to get rid of polio for good. Thank you to all the donors who contributed today, and to BMZ for organizing and hosting today's pledging. We're also very grateful to KS Relief for the donation of $10 million to support the work of WHO and UNICEF against polio and measles in 8 countries. There have been a number of other important agreements signed and initiatives launched. Yesterday, WHO launched the Tobacco Cessation Consortium, a business coalition to scale up access to cessation tools, especially in low and middle income countries. And I was very proud to recognize the work of Dr. Browning King. Thank you for your leadership. Just this afternoon, we announced the creation of a new global network of chairs of parliamentary health committees to harness the power of parliaments for universal health coverage, health security, and WHO's work around the world. ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀ ਵੱਲੋਂ ਬਾਈਕ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਮਾਰੇ ਜਾਣ ਕਾਰਨ 14 ਸਾਲਾ ਲੜਕਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਇਲਾਜ ਲਈ ਫੌਰਨ ਟਰਾਮਾ ਸੈਂਟਰ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੀਲ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਰਾਤ 8:30 ਵਜੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ। ਜਾਂਚਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵਾਲੇ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਈਕਲਿਸਟ ਨੂੰ ਗੱਡੀ ਵੱਲੋਂ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਕਾਰਨ ਲੜਕਾ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ।
पैरामैडिक्स ने दस्सिया कि लड़के की हालत काफी नाजुक है। इस संबंध में कोई होर वेरवे जारी नहीं किए गए। फिलहाल पुलिस वालों मामले की जांच जारी है। कैनबरा खेड मेला हॉल शोग्राउंड्स हॉल ACT विखे करवाया गया। इस खेड मेले में 200 के करीब खिडारियों ने हिस्सा लिया। इस खेड मेले में जिथे खिडारियों ने फुटबॉल, वॉलीबॉल, रस्साकशी खेड मुकाबलियां में भाग लिया, उत्थे पंजाबियों की हरमन प्यारी खेड कबड्डी खिच का केंद्र रही। खेडा उपरंत दर्शकों के मनोरंजन वास्ते वारिस भरावां दा खुला अखाड़ा लग्या, जिस विच उन्होंने पंजाबी विरसा 2022 के गीतां दे नाल कैनबरा के स्रोतियां दीआं फरमाइशां भी पूरीआं कीतीआं। जिक्र खास है कि शाम तक मेले दे विच लोकां दी आमद 5000 के करीब देखी गई। यह मेला कई पक्ष तो खास हो निबड़िया, जिवें वक्-वक् खाने के स्टॉल, कपड़ियां, पंजाबी जुत्ती के स्टॉल के नाल बागबानी के स्टॉल भी लगाए गए। मेले विच मुफ्त दस्तार सजाउण दा भी प्रबंध सी अते एक स्टॉल कैनबरा के गुरु घर की इमारत की उसारी वाले प्लान बारे जानकारी वास्ते लगाई गई, जिस विच संगत ने बढ़ चढ़ के पेटादान की। एसोसीएशन के प्रधान सरदार जतिंदर सिंह मजीठिया ने अगले साल इस मेले नूं होर वधिया ढंग नाल करन दे वादे नाल यह मेला 2 दिनां दा करन दा ऐलान किया। संस्था ने कैनबरा के लोगों का साथ देने लई धन्नवाद जताया। खालसा दीवान सोसायटी रॉ स्ट्रीट वैनकूवर दीआं गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दीआं चोणां हो रहीआं ने। यूनाइटेड सिख संगत वालों भाई संतोख सिंह सूरी के हक विच सलेट दित्ती है। जिक्र खालसा है कि खालसा दीवान सोसायटी रॉ स्ट्रीट लंबे समय तो सिक्खी के प्रचार प्रसार विच अपना अहम योगदान पा रही है। उन्होंने दस्सिया कि सारी संगत विचों ही बाकी कमेटी के मैंबर चुने जाने ने तां जो गुरुद्वारा कमेटी विच सारे सेवादारां नूं हक दिता जाए। गुरु मर्यादा ते सिक्खी दी सोच ते पहरा देण वाली संस्था खालसा दीवान सोसायटी रॉ स्ट्रीट दीआं चोणां विच समूह संगत नूं भाई संतोख सिंह सूरी के हक विच वोट पाउण दी अपील की गई। ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਅੱਜ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਸੰਸਥਾ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਰੌ ਸਟਰੀਟ ਵੈਨਕੂਵਰ ਉਹਦੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਲਈ। ਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਲੇਟ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਸੰਸਥਾ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਰੌ ਸਟਰੀਟ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘਾਲਣਾ ਘਾਲ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਸੋਚ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਇਹ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ। ਇਸ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ। ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਗਦਰੀ ਯੋਧੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਔਰ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੰਸਥਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸੁਹਿਰਦ ਸੱਜਣ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਲਏ ਆ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕੋਈ ਲੰਗਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਕਈ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਲਏ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਫੀਲਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਫਰੰਟ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਦਿੱਖ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਸੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸੁਪਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਏ ਸੀ ਇਸ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਜਾਣ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਆ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਈਏ ਔਰ ਸਾਰੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਪੁਰਜੋਰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਲਈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸੰਗਤ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਸੁਪਨੇ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹੀ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀ ਸੋਚ ਹੋਣ, ਸਾਡੇ ਗਦਰੀ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਵਾ ਉਹਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰੀਏ ਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਇਹ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਵਾ। ਸੋ ਸੰਗਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਵੈਨਕੂਵਰ, ਵਰਨਵੀ, ਰਿਚਮੰਡ, ਪੋਰਟ ਮੋਡੀ, ਪੋਰਟ ਕੋਕੇਟਲਮ, ਨਿਊ ਵੈਸਟ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਵੈਸਟ ਵੈਨਕੂਵਰ, ਨਾਰਥ ਵੈਨਕੂਵਰ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵੋਟਰ ਬਣੇ ਆ ਕੇ
ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਸਲੇਟ ਸਮੁੱਚੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਬਖਸ਼ੀਏ ਜੀ। ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਵੱਲੋਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਿੱਖ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦੇਣ ਲੱਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਭ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਹੈਗੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਦੀ ਸਮੁੱਚੇ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਵੀ ਕਰੋ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਜਾਂ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਸਾਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਸਾਡੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਨਗੇ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂਬਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਬੜੀ ਹੀ ਸੂਝਤਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਜੋ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਸੋਸਾਇਟੀ, ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅਗਾਂਹ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੇਵਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਕਰ ਸਕੀਏ। 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਲਈ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਸਮੁੱਚੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਮੈਂਬਰ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਕਾਮਯਾਬ ਬਣਾਓ ਜੀ। ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰੋ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਦੀ ਸਲੇਟ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹਾਂ। ਰੋਸ ਸਟਰੀਟ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਆ। ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੂਰੀ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਾਓ। ਸੋ ਵਰਡ ਨਿਊਜ਼ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲਟਨ 'ਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਬਾਕੀ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਤੇ। ਧੰਨਵਾਦ।